Республикӑри суд приставӗсем ҫак кунсенче Канаш хулинчи пасарта рейд ирттерчӗҫ. Инспекторсем штраф, налук, пенсипе страхлав фончӗсене вӑхӑтра е пачах тӳлемен предпринимательсемпе кӑсӑкланчӗҫ. Приставсем малтанах чечек сутакан пӗр лавккара пулчӗҫ. Унӑн хуҫи патшалӑх умӗнче 50 000 тенкӗ парӑма кӗнӗ. Усламҫӑ вырӑнта пулманран инспекторсем унпа телефонпа ҫыхӑнчӗҫ. Вӑл парӑмӑн пӗр пайне вырӑнтах тӳлесе татма килӗшрӗ. Юлнӑ укҫашӑн приставсем лавккари телевизорпа вӑхӑтлӑх усӑ курма чарчӗҫ. Тумтир сутакансен те парӑмсем пур. Пӗр хӗрарӑмӑн вӑл 70 000 тенкӗрен те иртнӗ. Уншӑн инспекторсем килни кӗтменлӗх пулчӗ пулин те вӑл ҫийӗнчех укҫа тупрӗ. Налог службипе рейд ирттертӗмӗр. Парӑмлӑ предпринимательсенчен укҫа шыраса илсе патшалӑх бюджетне хыватпӑр. Хӑш-пӗр предпринимательсем хӑйсем пирӗн пата пырса рейд вӑхӑтӗнчен вӗсен парӑмлӑх пур-и ҫук-и ыйтса пӗлчӗҫ. Пасарти кафере те приставсем валли ӗҫ тупӑнчӗ. Унӑн хуҫин тӳлесе татман хӳресем пулнишӗн холодильникпе тата микроволновкӑпа усӑ курма чарчӗҫ. Тивӗҫе 10 кунта пурнӑҫламасан пурлӑха сутса ярӗҫ. Ҫав укҫапа вара парӑма саплаштарӗҫ. Инспекторсене кӑсӑклантаракан хӑш-пӗр лавккасем хупӑ пулчӗҫ. Вӗсен хуҫисен йӗрке хуралҫисемпе ҫав-ҫавах тӗл пулма тивӗ. Парӑмсене хӑйсен ирӗкӗпе тӳлесе татма 14 кун уйӑрчӗҫ. Пасарта ирттертӗмӗр рейд. Пирӗнпе пӗрле пӗрле хастарлӑх хушӑнчӗҫ налоговая служба сотрудниксем. Должниксем хӑйсен парӑмӗсене кӑмӑллӑ тӳлерӗҫ. Кун пек рейдсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Вӗсен усси куҫкӗрет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа суд приставӗсем патшалӑх хыснине 3 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.